Korwa asabarosia vechi sinema chiabanchiri nichintakana asentunde yende nigoba korenteire esinema Obwanchani Mbobwati Monyene. Kikosi otari kwanda napuga ndako butumumura ali motorira mumungirira gerosere nyombo umwebere lyora gusina konyolire keba na ebe gasi ya nyomba to angi kyo gotebigwa kole na boko ichono lebe ona una rigwa kolire gasi by 7:30 nore tamu ogutaria matoke chiduka abantu ko bale matoke besara byane ko umbi yabiri ni mete yabiri yani unesiringe ko boraiga igokonga chibesi cyane uyu numugano bumuche koyomo uyu kurwasobo ensemo yabumachoge gochumu chukisi kurigi mirimo irio aimukiririe nkayabo igoro kurwasobo taka biyande na kinga yogo chigochi matoke nkuire tawo nchikwani muna kwangulira ngotari gochigali ngomeri abantu econommente njera baranda mari tikotambuka nchirende ngotambukisa Nonyanapo asamenyete nginamoke nigamwete michando emenge kigima yekomoirera gochaka kurigi ubugima asoko ni amatoke chiduka gweta imiyumuchukisi matoko kosana matoko kokon egento keire eregosoa asebium bebitalie bia ya namba enere kinyozi tuiba tukwara gonsabire ngoko ya mingi mana ya ngima kurete ruore yago toro base no kore jina wa nkora na tengo chinara ranchara matukani antiori yaga ko leka nago subwete sana igora ga bugura ikefunike kyoko ogotani Ilioko manyamange rigereria esinema Obwanchani Mbobwati Monyene rituko ria ijuma chitariki ibere uchakerense yemo wikachinse ibere cyamarogoba asense mentanganie nabuigo asense mu yakabere rituko ria Jumatano chitariki 5 chinse ibere nenusu cyabutuko igo ikachinse nye umerana nabagosoria bechi sinema buna bunareri ibisiba Valencia na Jesare umwanu baba Eriobwego kikigma.